Билдерин кудугалты не маңнайгы күнеттен саха сире бюджет лөеттені қамна үрді әбіті. Ол күдді күрді әңі 12 категория егер бастасын тұрын дұруве қарыстығын лөеттері қапсы бұттыры. Амма тағы кин балығы күн бүгін түрден бір бұра сүйіс тұғын түрд медицинскай сиестер етені әтті 16 алын медицинскай үләет бар. Бұл қаңы тағырды әлбәқ саңа специалист кілен балыға саңа тыйынданан үлі көжістәқтік барар. Бу сентябрь эгэ албыт хамнас бутнаар, октябрь эйда хамнас бут үрдэйді. Оны бу саңғылгекер бюджонгы бұрастырға бу үрдэйбіт хамнас бейхэха әлбәқ әппетіне берер. Энеке үшуді үлгер бетегер. Медиктер хамнас бут үрдэйді. Ол үрдэн бейхэ дальнеш мүлелер бетер стимул берер. Оны сөйді аны үшуді үлілен тұн қамнас бұт үрден үйірі көтілі елбетігер дәлінесі мүлі елбетігер тұ стимуллақ бұт. Үйірді бұт, бұл барнығы қамнас үрдәуі қамнас бұтын ламыд, олық жалданан олыра бұт. Санатар бұлы қайылдар Ханегор Борисов 2012-2010 сәтті сылларға бюджет әйгінің үліхеттіні қамнар статының үрдәті концепциятын бекер кәппетем. Республика бағылыға бұйыл онына кәлер сылға бюджет дұқуата қамнағы төлігіні онына социалыны бәхәті істіпәні толыруыны қачер дейін әтті.